بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тумукъана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Ал-Камал ар-Раддад абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабазда бугин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, эмен яги кӀудияв эмен мукӀурлъани, жинца жиндир яс бетӀер барщатав чиясе росасе кьунин абун, гьесул мукӀурлъи къабул гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, кӀудияв инсуцаги инсуцаги жимагӀ гьабиялдалъун яслъи тӀаса арай яс росасе кьоларин абун, кӀалъан кӀалъалей йигонани яги бичӀчӀизабулеб ишара гьабиялдалъун, яги хъваялдалъун кӀалъазе лъаларей йигонани, гьединан изну кьун горонани, балугъалде гъой яхунги йикӀун йигеб хӀалалъ. Гьединго нехеца цӀалана, балугъалде яхарай чӀужугӀадан йитӀухъайлъун гьаюлин абун, жий яс гӀадан йигин абун гьелъ дагӀба бананани, гьедизеги гьаючӀогун. Гьединго росасе кьелалда цее дагӀба бананани цо чӀужугӀаданалъ жиндир яслъи тӀаса арай йигин абун, гьей гьедизеги гьаюн йитӀухъайлъун гьаюлин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дой росасе кьелалда цебе гъолъ дагӀба банани абураб гьеб рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, гъолъ дагӀба бананани росасе кьун хадусан, жий росасе кьелалда цее яслъи тӀаса арай йикӀанин абун, инсуца гъой гъолъул изнуги гьечӀогун, яс гӀадан йигин абун, ракӀал тӀад бергьинги бергьун кьун йикӀун ятанани, гъой йитӀухъайлъун гьаюларин абун. Жеги-жоги ункъо чӀужугӀаданалъ нугӀлъи гьабунанани, гъой росасе кьолей заманаялъ яс гӀадан йикӀинчӀин абун, гьезул гьеб магьари батӀуллъуларин абун, щайгурелъул гъолъул яслъи тӀаса араб букӀине рес букӀиналъе гӀоло килищалда релълъаралдалъун, яги гъой яс гӀадан гьечӀей, ай яслъи тӀаса арайлъун Аллагьас йижарай йикӀине рес букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وفي فتاوى الكمال الرداد يجوز للأب تزويج صغيرة أخبرته أن الزوج الذي طلقها لم يطأها. Ал-Камал ар-Раддад абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабазулъ бугила, инсуе бегьулин абун, жинца жиндир гьитӀинай яс росасе кьезе, гъой гьитӀинай ясалъ гъов инсудеги бицараб, жиндир росин абун, гьедина гьев жинда цӀар тӀамурав, гъос жинда жимагӀ гьабичӀин абун. ГьитӀинай ясалъ росасе кьурай гъолъ бицунеб буго инсуда, жинда цӀар тӀамурав росас жинда жимагӀ гьабичӀин абун. Гьединай яс инсуца росасе кьезе бегьулила гьитӀинай яс. Ай кида гъос гъой гъодинан росасе кьезе бегьулебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. أي إذا غلب على ظنه صدق قولها وإن عاشرها الزوج أياما ولا ينتظر بلوغها للتزويج. Ай, гъос гъой росасе кьезе бегьулела, гьитӀинай яс инсуца гъой гьитӀинай ясалъе досде бицараб, жинда цӀар тӀамурав росас жинда жимагӀ гьабичӀин абун, гъой гъос росасе кьелила, гъосул ракӀал тӀад бергьанани, гъолъ абураб рагӀи битӀараб бугин абун, битӀараб букӀин гъосул ракӀал тӀад беранани, гъос гъой росасе кьезе бегьулила гьитӀинай яс кӀиабилеб нухалъги. Гъов росгун гъолъ гӀумру гьабунанигицин цо чанго къояца, гъов эмен жив валагьунги чӀеларила гъой росасе кьезе, гъой балугъалде яхинегӀан гьединан чӀезеги кколарила. ثم بعد الأصل عصبتها وهو من على حاشية النسب. Цинги инсудаги кӀудияв инсудаги хадуб, ай эменги кӀудияв эменги гьечӀонани, хадусан гъо яс росасе кьолев чи вугила гъолъул гӀасабиял, ай гъолъул насабалъул рахъалдасан рагӀалда вугев чи кколела гьев. Щив гьевин абунани, гьабсагӀат нехее бачӀине буго Аллагьас хъван батананани, ай гъоб ирсалъул бутӀа жодоеги кьун хутӀарал босулел чагӀи ругин абун рукӀана нехеца гӀасабиял. Гьеле гьел рукӀунила инсудаги, гьединго кӀудияв инсудаги хадуб гъой росасе кьолев чи. فيقدم أخ لأبوين فأخ لأب فبنوهما كذلك. فيقدم بنو الإخوة لأبوين ثم بنو الإخوة لأب. Цинги гъояс эменги кӀудияв эменги жиндир гьечӀей, гьей росасе кьеялъулъ цеве гьавулела гъолъул эбел-эмен цадахъав вац. Эбел-эмен цадахъав гъолъул вац цеве гьавулела гъой росасе кьеялъулъ. Цинги гьев гьечӀонани, эмен цадахъав вац цеве гьавулела. Цинги гьелги гьечӀонани, гьел кӀиязулго лъимал гьединго, ай, цин эбел-эмен цадахъав вацасул васал цере гьарулела гъой росасе кьезе, хадусан гьел гьечӀонани, эмен цадахъав вацасул васал цере гьарулела. فبعد ابن الأخ عم لأبوين ثم لأب ثم بنوهما كذلك. Цинги гъодинан эмен цадахъав вацасул лъимал гьечӀонани, гъой яс росасе кьола имгӀал эбел-эмен цадахъав, ай инсул вац эбел-эмен цадахъав гъов цеве гьавулела. Цинги эмен цадахъав имгӀал, ай инсул вац эмен цадахъав гъой ясалъул гьев цеве гьавулела. Цинги гьединго гъол кӀиязулго васалги цере гьарулела. Ай, эбел-эмен цадахъав имгӀаласул лъимал цере гьарула, эмен цадахъав инсул вацасул васаздасаги. Гьединан букӀунела. ثم عم الأب ثم بنوه كذلك وهكذا. Цинги гъол эмен цадахъав имгӀаласул васалги гьечӀонани, хадусан гъой росасе кьолев чи инсул имгӀал вугила. Цинги гъосул лъимал гьединго, ай, цере гьарулела гъолъул инсул имгӀал, инсул имгӀал вугонани эбел-эмен цадахъав инсул имгӀал, цинги эмен цадахъав имгӀал, гьединан гьарулела. Гьединго гъозул лъималги гъодинан цере гьарулела. Эбел-эмен цадахъав имгӀаласул васал, хадусан гьел гьечӀонани, эмен цадахъав инсул имгӀаласул васал цере гьарулела. Гьединго дальшеги букӀунела, ай, гъол имгӀаласул, ай, инсул имгӀаласул васалги гьечӀонани гъой росасе кьолев чи кӀудияв инсул имгӀал вугела, гьединан дальшегийила. ثم بعد فقد عصبة النسب من كان عصبة بولاء كترتيب إرثهم فيقدم معتق فعصبته ثم معتق المعتق ثم عصبته وهكذا. Цинги гъол насабалъул рахъалъан гӀасабиял гьечӀонани, ай нехеца рицарал гӀагарал, ай ирсалъул бутӀа жодойги кьун хутӀарал босулел чагӀи гьечӀонани насабалъул рахъалъан гӀагарал. Цинги гӀасабияв цеве гьавулела тархъиялъул рахъалъан, гъой тархъиялъул рахъалъан гъосул, гъо тархъарав чиясул ирсалъул бутӀа бихьизабун гьабун хутӀараб босулел чагӀи цере гьарулела. Гъозул ирсалъул тартибалда гъоз кин ирс босулеб букӀараб, гъодинан гъол цере гьарулела, цинги гъой тархъарав чи цеве гьавулела. Ай тӀоцебесеб иргаялда гъой росасе кьолев чи гъой тархъарав чи вугила. Цинги гъосул гӀагарал ругила гъодинго ирсалъул бутӀа жодойги кьун хутӀарал босулел гӀагарал. Ай, вас, нехеца бицун букӀараб, ирсалъул бицунеб бакӀалда тархъиялъул рахъалъан, васасул вас, эмен, кӀудияв эмен, эбел-эмен цадахъав вац, эмен цадахъав вац, цинги гьел кӀиязулго лъимал гьединан, нехеца гьабсагӀат бицарал гӀасабиял гъодинан тархъиялъул рахъалъан тартибалда цере гьарулила. Цинги гьелги гьечӀонани, гъой жинца тархъарав чи тархъарав, гъов цеве авулела гъой росасе кьезе. Цинги гъов, гъой жинца тархъарав чи тархъарав чиясул гъодинго гӀагарлъи цере гьарулела, гьединан дальшеги тархъарав, тархъарав, тархъарав гъодинан цеве авулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъизеги, хӀалалал жалазда тӀадчӀей гьабизеги, тӀадал жалазда тӀадчӀей гьабизеги, гьединго карагьатал шаргӀалда рихунел жал нехеца тезеги, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.